Allinchamusqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Hakuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Alborada nisqata imarayku kay suscriptora Claudia Herrera nisqa mañarimun uj takiy kay taki runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runamasinchista kay suyu Perumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Kunan p'unchay apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makiyta pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Mister Benzi 1234, Aldo Bazán, Diego Torres Arraya, Eduardo Pando, Erika Pérez. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykuna mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Alborada a petición de la suscriptora Claudia Herrera. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de Alborada. Así también pedirles a todos los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal. Ellos son, que también me han enviado mensajes. Mister Benzi 1234, Aldo Bazán, Diego Torres Arraya, Eduardo Pando, Erika Pérez. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver las canciones de los artistas, tratar de entender. Y así también les pido que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales, como también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Chiripaj en español, perdón, para el frío. Y como siempre, lo que yo entienda, piensa o siente con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta ancha sumaq k'achitu takiy. Hark'arikusaq sunquyta mana waqanaypaq imarayku sumaq takiy, ichapis qankunapis waqarinkichis kay takiy uyarispa, noqa unay uyarikuni. Chayman hina nimusaykichis imatachus t'ukurini, imatachus sientikuni kay ukhuypi. Kunan qallarina qhawariy uyariy kay takiyta. Catarata de Hielo, Panagua, Ocobamba, Arequipa. Parece que Sixto es de ahí, ¿no? Uno de los integrantes, o no, no me acuerdo realmente, pero si me estoy equivocando ya me corregirán. Así también estamos viendo, pues, la catarata. Ay, esta canción es para mí muy importante, no sé para ustedes, ya me dirán lo que sienten, pero para mí sí es muy importante. Noqanini llaqtamas kay qhawarisanchis imaynatachus kay rumiman paqcharimusan yaku, chayman hina ñawripuykichis maypichus kay paqcha. Hinallatataj nini kay Ocobamba karisan llaqtan kay Sixto Ayvar nisqamanta takiy runa, ichapis pantasani, ichapis mana. Chayman hina qhalqarimuychis qankuna, kunan qallarina qhawayta. Chiripas, Sixto Ayvar Alfaro, Alborada, dirección Israel Inga Pantoja, Millennium TV Cine Digital. Guau, todo lo que yo ya estoy viendo a mí me gusta. No sé ustedes qué opinan, porque hay mucha costumbre, muchas tradiciones, mucha sapiencia en todo lo que van a ver, los tejidos, los bailes. Uf, yo admiro todas las culturas, porque yo voy viendo cosas que también hay en mi país, hago conexiones, por eso pienso que todos aquí en La Pacha somos una sola especie, se puede decir, humanos. Noqanini llaqtamasis kay qhawarinkichis imaynatachus tusunku, imaynatachus paykuna p'achakunku. Kay culturan ancha sumaq, chayman hina qhawaychis imachus kan llaqtaykichispi, chayman hina wan kikillan kanman mana, chayman hina noqa nini, chayraykus noqa qhawarispa nini kay tiyapullawanchistaq llaqtanchispi. Chayraykus kay umaypi t'ukuni kay pachapi uj runalla kanchis mana askhachu ni kinsachu, ujlla. Chayraykus wawqe hina kawsakunanchis tiyan. Kunan uyarina. Precioso todo. Sumaq qhawariychis llaqtamasis, runamasis. Conexión con la Pacha. Uyariychis, mamatapis takisankuman hina kay Pachamamata. Qayna punchawkaman hinam sapallaypi waqachkani, mana pipa qhawarillasqa. Qayna punchawkaman hinam sapallaypi waqachkani, mana pipa qhawarillasqa. Waqallarqani sapay llakillarqani sapay kuyay mamayta yuyarillaspa. Es una canción de un hijo que recuerda a sus padres y cuando se ve solo llora, siente ese dolor, esa tristeza en su corazón. Es como cuando nosotros salimos de nuestro pueblo, de nuestra llaqta, a otros países y nos encontramos solos y nos acordamos de todo eso, ¿no? De toda nuestra familia y también de todo lo que hemos dejado atrás. Pero los recuerdos van con nosotros, la música, todo eso va con nosotros. Es una conexión bien grande. Pero al mismo tiempo esta canción es para la Pachamama. Quizás muchos digan que no, pero para mí sí. Porque recordarla como era antes y como es ahora es doloroso. Y cuando me llegan las canciones, ustedes saben que ya se me hace un nudo en la garganta y mis ojos empiezan a lagrimear. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy sumaq qankuna uyarinkichis ima nispachus takikamun. Uj k'ata churin waqarisanmanpis tatanrayku mamanrayku yuyarikuspa sapallan sonqo nanayta waqarikun. Chayta nimun takiy. Noqa nini kay imaynatachus noqanchis lloqsinchis llaqtanchismanta waj suyuman, chayman hina sapa rikhurikuspaqa yuyarikunchis tatanchismanta, mamanchismanta, yawar ayllunchismanta, chayman hina waqarikunchis. Kunan kay takiy kanman kay pachanchispaq, kay mama pacharayku takirinku, imaynatachus yuyarinchis, imaynachus ñawpa kaq kay Pachamama, kunan imaynachus kunan p'unchay karishan, ancha llaki. Kunan uyarikullanapuniya. Kuyay mamayta yuyarillaspay. Me encanta todo lo que veo. Anchata munani tukuy ima qhawasqayta. Maypiñaraq sunquchallay, maypiñaraq ñawirur, paytaq kunan llakisiwanchu. Maypiñaraq sunquchallay, maypiñaraq ñawirur, paytaq kunan waqaysiwanchu. Waqaysiwanchu. Tayta mamayta yuyarillaptin. Waqaysiwanchu ñawi llakiysiwanchu sunquy tayta mamayta yuyarillaptin. Dice, ¿acaso mis ojos me ayudan a llorar? ¿Acaso mi corazón me ayuda a sufrir recordando a mi madre? A mi madre y a mi padre. Es una canción preciosa que al último se los leeré la traducción que hice al español para que ustedes lo entiendan. Ustedes saben cómo me emociono con estas canciones. Por eso ya ven, ¿no? Lo que rueda por las mejillas. Noqa nini llaqtaman qankuna yachankichis ima nispachus takirimusan chay hina k'achitu. Sunqupis waqaririn, ñawipis waqaririn. May chhikatapis may chhika hatuntapis ñawi kichariri ñapis waqamullanpuni. Sunqupis llakikun imarayku mamarayku tatarayku maypichus ari. Kay hina sumaq llaqta rikukamun. Chay hina runa masinchis tusurinku p'achasninkuwan chay hina k'achituta. Lo que he dicho, gente, la locación que nos enseñan, la gente que está ahí bailando, la gente con sus vestimentas, todo eso es cultura. Ahora sí, seguiremos escuchando. Imita una flecha, ¿no? A mí me llega eso aquí al corazón, la canción. Es como si fuera el aliento de la pacha, la quena, la zampoña y el bombo como si fueran los latidos. Tengo esa sensación, no sé ustedes. Noqa nini llaqtamasis kay sikus imaynatachus phukunku, imaynatachus waqachinku kanman samaynin kay pachamamaqta. Chanta kay bombo imaynatachus waqachinku kanman, imaynatachus kay sunqun q'intirimun p'uq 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 nispa kay pachamamaqta kawsasanmanpis hina. Chayrayku yuyarina, kunan uyarikunallapuña. Aprecien todo lo que ven, su vestimenta. Me emociona todo lo que veo. Ustedes dirán, esta mujer se volvió loca. No importa lo que piensen. Yo sé lo que siento y no sé por qué siempre tengo esa conexión con este tipo de canciones. Y solamente sé que tengo que llorar para quitar, no sé, como un peso de encima. Noqa nini llaqtamasis ichapis ninkichis kay warmi lokuyapun waqarin takiy uyarispa. Mana yachanichu imaraykuchus kay takiy hinas uyarispa sunquy waqarin, ñawiy waqarin. Chayman hina ichapis qankuna ninkichis waqay ch'uru nispa. Niwaychis ima niwaychis, waqallasaqpuni kay sonqoyrayku, imarayku kay Pachamama munakuni, chayraykus waqarikuni. Kunan uyarina. Tayta mamayta yuyarillanki. Tayta mamayta yuyarillanki. Tayta mamayta yuyarillanki. Tayta mamayta yuyarillanki. Grandes Alborada. Una gran canción. A ver, vamos a leer un poquito de lo que yo he podido traducir del quechua cusqueño, para que ustedes entiendan de qué se trata esta canción. A pesar que me olvidé, y pido disculpas, que también tenía que leerles la letra de la canción de, a ver si me acuerdo, tengo que apuntado, de Condemaita de Acomayo, me parece, Sonqollaymi Imaninmi, de esa canción, y me olvidé, lo siento mucho, pero para que no pase esto, por eso yo lo tengo aquí ya en el cuaderno sin estar buscando, así no me olvido. Dice, ayer como hoy, en mi soledad estoy llorando. Lo que nadie pudo ver, solo estoy llorando, solo estaba triste, recordando a mi amada madre. ¿Dónde estará mi corazón? ¿Dónde estarán mis ojos redondos? ¿Dónde estará ahora que no me acompañan con mis penas? ¿Dónde estará ahora que no me acompaña con mi llanto? Mis ojos no me ayudan a llorar, mi corazón no me ayuda con mi tristeza cuando recuerdo a mi madre y a mi padre. Esa es la canción, eso es lo que yo he entendido. Espero que sea así la traducción. Y si algún hermano peruano también puede traducir, con mucho gusto lo van a leer, yo creo todos, porque saben muy bien que hay variantes en el quechua. Y aprender de las variantes es muy importante, así vamos a ir empatizando todos con los hermanos quechua hablantes también. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a oírlo, verlo, fijarse todo lo que han enseñado en este vídeo. Y así también pueden ir al canal de Alborada, porque ahí van a encontrar en un concierto. Este vídeo está en otro canal. Así es que tienen ustedes la opción de ir al canal de Alborada para suscribirse, comentar, dar like, compartir con todas sus redes sociales, ¿no? Noqa nini llaqtamas chay ñawiripuykichis, imatachus nimunan kay taki, qankuna yachankichis, imarayku qankuna uyarinkichis, imatachus takisqanta, qankuna astawan noqaman yachankichis, chayman hina nini ancha sumaq taki, hinallatataq waj hina rimaynin tiyan kay quechua Cuscopi, chayman hina ichapis kay runa masinchis Peruman qhelqarimunkuman imaynachus nikun, chayman hina yachaqasun astawan, chayman hina wawqi hina apanakusun ñawpaqman thaskirinapaq. Hinallatataq saqisaq kay link kay canalmanta maypichus qhawarishanchis kay videota qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq, chayman hina chaskis apachimuwaychis ahí. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachi tinkunakama waq videopi.